Selâm aleyküm! Adıñız, soyadıñız ne? Aleyküm selâm! Menim adım Ayşe Ali qızı Mamutova. Ayşe Ali qızı. Qaysı köyde doğuldıñız ve ne vaqıt? Men doğuldım Özbekistanda, Fergana oblastına, Kirovskiy rayonda, Taul degen köyde, 1950 senesi. Siz toylar aqqında ne ayta bilesiñiz? Toylar aqqında anamlardan eşitken laflarımız işte, üç kün toy ola eken köyde, üç kün toy ola eken. Birinci künü qudalarnen tanışalar, ekinci künü hına qoyalar, üçünci künü işte kelin-kiyev toy ola işte, toy başlay. Soñ, ana, evelden işte toylarnı yapa ediler, kiyevleri tıraş ete ediler, muzıka çaldırıp, er kes özü muzıkasını, begengen muzıkasını çaldırıp, kapiklerini bere, para bere ediler, muzıka çaldırıp, öyle tıraş ete ediler kiyev balayı. Soñ kelinni de Çıraqlarnen alıp kiter ediler. Aqlımda, balaban çıraqlar donatıp, kelinniñ betini qapatıp, öyle alıp çıqa ediler evden. Elbet, evel maşinalar yoq edi. Kimersi atnen alıp kite edi, kimersi faytonnen, bay soyları faytonnen alıp kite edi. Fuqare soyları Nasıl olurdı işte. At tapsalar, atnen alıp kete ediler işte. Kelin kiyevni begenmese, ana-babası nasıl qudalarnı quva ediler? Begenmeseler işte, misal, demek, qudalar kelse, anası begenmeyip, sofra donatmaz edi, yahşı Qarşılamaz edi. Soñ o qudalar da evde barğan soñ bir-birinden soraylar. Ağayı apayından soray, dey, nasıl soñ bu qudalar dese, qudalar, dey, kelin yahşı olsa da, dey, Qapısı yaramay. Qapısı yaramay dedi. Evi yahşı, amma qapısı yaramay dey eken. Demek, sofra donatmadılar, yahşı qarşılamadılar. Ona baqıp, işte, begenmeyip almaylar soñ. Yani kelin kiyevniñ sabası nasıl başlana edi? Kelin kiyevniñ saba turalar, evelden Kelinni sınayım dep, saba erte tursa, çiberek yapsın, ya da ifahaş yapsın dep, öyle köylerde bar edi, öyle nete ediler, kelinni sınamaq içün. Bir şeyler bilemi, bilmeymi o kelin dep, öyle nete ediler. Qave pişire ediler. Soñ kelin, kelinden kiyevge aqça berip hayırlar ediler kelin-kiyevni. Qave pişirip içer ediler episi. Qadın kişisi balanı evde doğa edimi evel? Evel ebe-analar bar edi. Öyle evler, kelirler evlerine ebe-analar, balanı öyle nete ediler, balanı. Soñ 40, 40 küne qadar o balanıñ loqsa anasını bir yere çıqmazdı anası, balasını da köstermeye çoq olmay edi. Ezberden bir-eki halq yırını aytıñız, lütfen. Ezberden. Fadimem türküsi bar. Fatime dep aytalar şimdi, radiodan işitem amma, onıñ aslı Fadime deyim, Fadme. Ah, Fadimem, neçün, neçün anterin yoq, onıñ içün anter sana men alayım, dögmeleri men olayım. Anter sana men alayım, Dögmeleri men olayım. Ah, Fadimem, Çıq dereden, Köster maña yol nereden. Yolnı saña köstereyim, Yoluna yoldaş olayım. Yolnı saña köstereyim, Yoluna yoldaş olayım. Ah, Fadimem, neçün, neçün anteriñ yoq onıñ içün? Daa bir yır yırlarsıñız? Bir türkü daa bar, eski türkülerden. Bir Ayşe degen qız parohodda baş olmuş. O türküyü eşitmiş edim, onı yırlayım. Ayşe da qızım, ne yuqlarsıñ, közüñ aç, közüñ aç, közüñ aç. Siya da saçıñ, sırma teli, bir qılaç, bir qılaç, bir danem Ayşem. Ayşe da qızım parohodda baş olur, baş olur, baş olur. Hınalı eller balıqlara aş olur, aş olur, bir danem Ayşem. Anası gider ta ballı sular içmeye, buzlu sular içmeye, buzlu sular içmeye, içmeye, içmeye. Babası gider telli humaç biçmeye, Biçmeye bir danem Ayşem, Ah, Ayşem, civanım Ayşem. Siz şiirler yazam dediñiz, bir şiirni oqursıñız bizge? Mümkün olsa men oquyıp, yazğanımı oquyım. Buyurıñız. Musulman halqıma Musulman halqımız biz, üç kün kin tutmalımız. Ondan ziyade tutsañız, yavurlarğa dönersiz. Eger aqıllı olsañ, birinci bağışlasañ, Allağa sen yalvarsañ, cennetten yer alırsıñ. Kelmişekler keleler, topraqlarnı alalar. Bizim tamırlı halqlar anda-bunda küreler. Aqıllı halq olayıq, közümizni açayıq, Qırımda toplaşayıq, Vatannı qorçalayıq. Kene bir dene şiir, Vatan, Vatandan ketkenlerge. Ey, arqadaş, ey, vatandaş, sen kimlerden qaçasıñ? Evin-barqın, malın-mülkün kimge taşlap ketesiñ? Elbet seni qarşılarlar, külümsirep baqarlar, qayda varsañ musafirsiñ, bir kün senden bezerler. Bu alda sen Vatanıñnı taşlasañ, aqılını, fikirini toplamasañ, top halq olıp yardım elin uzatmasañ, yarın kene satqınlardan olursıñ. Halqımız pek şaşmaladı, türlü-türlü partiyağa bölündi. Millet nedir ali daha añlamadı, onıñ içün çet ellerge dağıldı. Maşallah, çoq sağ oluñız. Nasıl tapmaca ayta bilesiz? Qaysı terek gül açmayıp meyva bere? Bu ne? İncir. İncir. Özü qara kömür degil, quyruğı bar, sıçan degil. Turup, qara turup. Nasıl atalar sözlerini bilesiñiz? Atalar sözleri çoq bileyim, amma şimdi aqılıma tüşmey. Tatlı söz baldan tatlı. Tatlı söznen yılan yuvasından çıqar. Milliy bayramlar aqqında bir-eki laf aytıñız. Milliy, bizim qırımtatar milliy bayramlarımız Oraza bayramı, Qurban bayramı, Navrez bar, Hıdırlez bar. Meselâ, Qurban bayram olsun, Oraza bayram olsun, bir ne künü bu yarın bayram olsa, bugün arefe, arefe deyler. Arefe künü neler çıqaylar, ne yapaylar, bayramdan ögne aş pişireler, çiberekler yapalar, soñ qonşularğa dağıtalar, fuqare adamlarğa bereler. Qurban çalaylar Qurban bayramda. Qurban bayramda da qurban çalıp, fuqarelerge bir yedi qapığa bereler. Qurban etinden bir parça-bir parça dağıtalar. Adetlerimiz, böyle adetlerimiz. Çoq sağ oluñız, Ayşe qartana, suallerimge cevap bergeniñiz içün. Alla razı olsun, siz de sağ oluñız.